Sarangan ko pa, pagkara merang halong-halong lang. Sige, maghumlad. Maghumlad. Kaya pamatang ko. Ah, Ay, sus. kapin pa kung magamo ka daw. Daya lang nagmagkad. Daya nang ginapintalan. Nagkakutara na nga. Nagabunggo. Teknology ako. Kung sino ang maluluyon nga may bulawanon nga kasing-kasing, nagapangayo kami kaninyo kabulig nga para mabuol ang ano ka magurang ko sa pinansyal. Amula diyan ginapangayo kung sino ang maluluyon nga may surusubra sa kabuhi, napangayo kami sing gamay lang nga bulig. Amula diyan napangayo kung madamo gid nga salamat.